BJP की मिरेब ओइरबदि मिखलदा माइ पाकलो हाइरबसु BJP बुदि Keidounungda Thadoklaga Chatloi हाइना Manipur Legislative Assembly की स्पीकर TH Satyabrata na phongdokre wafam asi Rajya Sabha की MP oina khankraba adhikari mayum Sardabu Youth Club Brahmapur na taramna okpagi thoram amada mahangna phongdokibani thoram aduda Speaker Thokchom Satyabrata na makhata na hai adhikari mayum Sarda ichang thobi BJP की luchingbi amani mahaki mafamda party na sinakhiba thabak khudingmak ngasi fawba loisilamdana hundoklamba amata yaukidri Sardana tokthorappa thabak khudingda party asigi leader singna thajaba chauna thami mangna party asigi dama hona khiba pumnama BJP na khangbiduna Rajya Sabha ki member oina khan thagalakhibani masidagi hena wangba post kaya matungda susoidana pairakigani haibagi thajaba chauna lai politics haibasi Kok yamna sab thabak amani adubu nupi ama oina Sardana politics ta mayok nariba pressure singasi politician nupa amana mayok nabada wana thokani haina mahakna phongdokhi अदुदी होई लेकिन जाम खंग होले मधु फलवाद खाती अदुदी मधु जलाया है बीजेपी थारो तो पार्टी दिसरो अदुदी रिपोर्ट का होई अदु आई किसी में हम थाई जगे नो अको अदुदी की जो मार्केट सी नते अदु को दे ने Thoram aduga mari lainana Rajya Sabha ki MP oina khankraba BJP Manipur ki President Adhikari mayum Sardana High Parliament Manipur miyam ki kholau puduna mihut ama oina chatpa phangjaba simak laibak phabani nakal amarom da tangdu leitaba mapung fa na hanjilak choiba Manipur miyam ki apamba pumnamak thabak ta onthokpa ngamhaudrabadi kari oigani haiba wakhal asina kiba fauhandaba nate adubu miyam ki aningba apamba sing Delhi da yauhanaba angamba thakta hotnagani Manipur miyam ki chauraba thodang ama party na Sinarakpagi damag BJP gi luchingba singbusu thagatpa phongdokli haina mahakna makhatakhi mayami oiba lekai sibanana constituency sigi oiba aina taibina tharak thoram lakpa matamda mayamna matam sang aingoda solumai adumba tharak thoram matu taibana bagi kodong sare dum pibiyo kalak nagalaitan aikoi samjhalla aduna malam boyakada nasi high school na aduna political platform mayam singase lawu nambani haibisisu ai nasi mayam thumjage